Yimɓe ɗuuɗuɓe hino nande fii coordination Fulɓe Haali Pulaar e Tabital Pulaaku. E wano président on wowliri non, ɓe tooñaa, miɗen anndi tigi fii coordination on e naissance makko, e no haani gollirde non, e ko fii honɗun o moƴƴinanaa. Miɗo anndi fow. Kono coordination on hanki e coordination Fulɓe e Haali Pulaar hannde wonaa gootum. E haawi fow no aya jommu. Goonga ko Jaawo Jallo innayno, journaliste, chauffeur bee no nanndi e oto mum. Donc coordination on ɓaawo ɗoo hino nanndunoo e président ɓe laaminooɓe coordination on. E coordination Fulɓe e Haali Pulaar hannde no nanndi e président wonɗo e président coordination on fewndo ɗoo. Donc coordination on, ko honɗun waɗira? Ko ko ɓannindira jibinannde Fuuta Jaloo fow. Woni pullo, woni jaakaajo, woni tandaajo, woni ko woni wo. Jibinannde Fuuta fow, ko ɗun si innanaa coordination Fulɓe Haali Pulaar. Ɗun kadi naa ko agressa leñol goo, maa région goo. Kono ɓe jokkira enɗan fii haajuuji maɓɓe ɗin, adunayankooji e laakarayankooji no moƴƴira, e fii no ɓe waawa huuwondirde e leƴƴi luttuɗi ɗin e hoore teddungal. Ko ɗun ɗoo woni rôle coordination Fulɓe e Haali Pulaar. Donc no waawetenoo wiide tun coordination Moyen Guinée ou Fuuta Jaloo. Kono faamora net innde nden innanaa coordination Fulɓe e Haali Pulaar. Fii kala hannde yette baaɓe goo waɗii ɗun ɗon no mettira wi'ugol Haali Pulaar. No laaɓi pos, naa no bonira. Maintenant, Tabital Pulaaku président on wowli ka luka e daneeɓe ɓen, wonndema ɗun ɗon ko huunde Fulɓe aduna on fuu waɗi mojobere ka Fulɓe aduna on fop wona jokka enɗan fii no yaara yeeso, naa haɓugol leñol goo. Anndi ton non, Fulɓe aduna on fow naa Pulaar, sugu ngal wowletee ngal Lagine ɗoo wowlete. Hino woodi Fulɓe ɓe wowlataa Pulaar. Kadi Tabital Pulaaku on yaarataa fii affaire diina. Parce que no woodi Fulɓe goo hara wonaa ɓe musulman. Hay si majorité Fulɓe ɓen aduna on ko musulman, hino woodi Fulɓe ɓe wonaa musulman. Donc ɗun ɗoo ko fii Pulaaku ngun. Jooni non ɗun no woniri non ko international, ɗun no yaade yaadu mun. Coordination Fulɓe e Haali Pulaar on, ɗun ko fii préfectureji 13 ɗi rekonaaɗi ɗin, anndaaɗi ɗin, ko ɗii ɗoo woni préfectureji tawaaɗi e Fuuta Jalon, ɗi 13. Ko ɗun waɗi ka coordination on nan ɗon no wowlaa wo, iwi ka statut e règlement intérieur mun, ko winndii nder ton affaire Labe, Timbo, Timbi no ton. Ko représentant ɓe Labe, représentant ɓe diiwal Timbo, représentant diiwal Timbi. Mais Fulɓe ɓen fow naa ɓe Labe, Timbo, Timbi. Si en ƴettii Lagine ɗoo tun, Fulɓe ɓen Wasolon, ɓen ɓe alaa hay fus e fii affaire Labe, Timbo, Timbi. Jooni non hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi, ko honɗun e mun laamii ɗuya? Hay fuy laamaaki ɗuya. Ka statut e règlement intérieur coordination Fulɓe e Haali Pulaar, a joŋay ka article arano haa ka sakkitoro, a yi'ataa fii Tabital Pulaaku no winndaa nder ton. Ko on journaliste ɓe ɗon waawi ɗaɓɓitude. Ɓeydon wallinangol yimɓe ɓen opinion national on, ko honto woni goonga kan. On yi'ataa innde Tabital Pulaaku ka winndi ka sariyaaji coordination. On yi'ataa kadi ka statut e règlement intérieur, maanaa ka sariyaaji coordination on, e Tabital Pulaaku, ka statut e règlement intérieur Tabital Pulaaku, on yi'ataa ton fii coordination hino winndi. E kadi ɗiya peeji luttuɗi ka Fulɓe ɓen woni aduna on ton fow, ɓe alaa coordination, ko Lagine tun mari ɗun. Kamɓe ɓe fow ko ɓe mari woo ko Tabital Pulaaku. Moins alaa, plus alaa. Ko Lagine mari ɗun. Donc, si tawii hara goɗɗo goo laamotono nun oya on, hara rewraama ka yi'ugol ka ɲaa, Awa ko Tabital Pulaaku waawata laamaade coordination on, parce que ɗum ɗon ko international. Si en ƴetti exemple, pays souverain fuu hino waawi wonde membre ka Nations Unies, mais pays hay gooto laamaaki Nations Unies. Si en arii e ko ɓe innata kon hiɓe suspandi Tabital Pulaaku, no wayi wa si Lagine inni suspandi Nations Unies. So on nanii ɗum, onon journaliste ɓen, on jalay ka. Mi sikka on heɓay hay ko winndon. Si Lagine wi'i no suspandi Nations Unies, vous allez dire quoi? So on huccuno, on yeƴƴitataako. Et surtout, hay si tawii c'est un président légal et légitime, wotanaaɗo jooɗii, o waawataa wi'ude mo suspandi Nations Unies. Ko fewndii kon non hannde ka coordination Fulɓe e Haali Pulaar, ko marɗen ɗon ko un président légal, mais illégitime. Ɗum no wayi wa si tawii waɗɗo coup d'état, mi wowlataa ka men ɗo très loin, loin. Un putsch, o inni o suspandi Nations Unies. Je vais être clair. Si Mamadi Doumbouya mo wotanaaka wi suspandi Nations Unies, vous allez dire quoi? Donc Alhaji Alsayni, il est légal parce que on l'a légalisé, mais il est illégitime parce que himo anndi no ardi ɗon no, c'est illégitime no Fuuta waɗirta non président coordination o. Mais en alaa en adde ɗin dossier ji. Consciencieusement himo anndi. E ka président wowli ɗo, mi aray ɗon e entre parenthèse, ka ɓe innata ɗon hiɓe suspende Tabital Pulaaku. Ko rôle Alhaji Alsayni e kala mo wondi ton ka coordination Fulɓe e Haali Pulaar. Hay si ɓe waawno suspende Tabital Pulaaku, hara ɓe waawno, supposons hara ɓe waawno, rôle maɓɓe na ɗum. Si ɓe yiiri Tabital Pulaaku e piiji ɗi haana, ko ɓe haani ko ɓannugol Tabital Pulaaku. Kala non on association Fulɓe mo ɓe yiiri ko haana, hiɓe haani mo ɓannude. Parce que ko ɓe wi'a ko coordination, ko kornodugol hakkunde ɓiɓɓe Fuuta ɓen, na ukkagol ton lanca ɓe. Mowla mo yiɗi, tappa mo yiɗa. Na ɗum woni rôle maɓɓe. E kamɓe ko ɗum ɓe woni waɗde fewndo ɗum. E coordination Fulɓe e Haali Pulaar e Tabital Pulaaku Gine alaa problème. Ɓe alaa problème. Ko woni ko kañum Alhaji Alsayni e woɓɓe goo ɓe ɓe wondi ka coordination, woni haray yiɗaa hara ko menen laamiiɓe ɓen ka Tabital Pulaaku fewndo ɗoo laamii Tabital Pulaaku. Parce que ɓe wowlii no laaɓi pos, kamɓe si ɓe hendinoke laamu ngun, ɓe légalisaama, ɓay il ne sera jamais légitime. Ɗum ɗon feƴƴi, ko yo ɓe noddindir Fuuta, ɓe ndaara ko homɓe ardotoo Tabital Pulaaku. Ça veut dire, haray ko menen laamiiɓe ɓen ka Tabital Pulaaku fewndo woni ɓe yiɗaa, hiɓe yiɗi Tabital Pulaaku, hiɓe anndi ko golle kendeeje ni, wano président o waɗiri ni, ɓe anndi projet ji kendeeje no e ɗum. Mais ɓe waɗa woɓɓe goo ɓe ɓe yiɗi, hay si ɓen gaynataa, wano menen men gaynirta non. Parce que men mari preuve ji, piiji buy ɗi men gayni, e président aroya e développangol on ɗum. Donc, hay si tawii ɓen ɓe ɓe faalaa yo dirige ɗum gaynata, yo wonu ɓen ɗon ɓay hiɓe yiɗi ɓe, ɓe waɗa ɓe ɗon. Nawnaare goo ko jogiɗen ka nder leydi men, ɗum ɓe faalaa naadude hakkunde pulaaku ngun. Ɗon non, mi toroto mawɓe ɓen, mawɓe Fuuta ɓen, e anndintingol Alhaji Alsayni ko ɓe président coordination on. Wonaa Alhaji Alsayni Dala Ba innetee coordination. Ɓe taw ɗum ko ko yanganaa duuɓi buy. Woodiino mayɓe fii no mooɓondiree. Woodii ɓe jawle mum boni fii no mooɓondiree. Woodii wonuɓe infirme à vie fii no mooɓondiree, mooɓondiraama. Si ɓe iwrii ka ɓe iwri woo, ɓe rewrii no ɓe rewri woo, ɓe wonii président coordination Fulɓe e Haali Pulaar, min mi kondaanataa ɓe. Parce que Jean-Paul Sartre no wi'i, avant de savoir comment régler un problème, il faut savoir le pourquoi. Alhaji Alsayni anndaa ko honɗum woni coordination o. e vocation coordination on, e fonctionnement coordination on. Ɓe wowli kadi laabi buy, ɓe répéti trois fois, e vidéoji ɗin no existe. Ɓe wi'i si ɓe bonni goɗɗum, ko responsable ɓe ɓen ka coordination neeɓudu ɓe mun, ko ɓen woni responsable mun. Parce que kamɓe ɓe anndaa ko ɗaɓɓugol mbuuɗi ɓe anndi. Ɓe nantandi. Mi anndintinay ɗo mawɓe ɓen Fuuta. Dariiɓe ɓen fii no ɓiɓɓe Fuuta ɓen e ɓiɓɓe Lagine ɓen mooɓora. Si ɓe jooɗike haa sabu beleeɗe ɓernde, Alhaji Alsayni lanci hakkunde communauté Fulɓe ɓen, na Alhaji Alsayni woni responsable, ko mawɓe Fuuta jooɗiiɓe ɗum waɗi ɓen. Parce que Albert Einstein inni, c'est pas ceux qui font la guerre qui détruit le monde, c'est ceux qui regardent sans rien faire et sans rien dire. C'est eux qui détruisent le monde. Donc, actuellement, ko ɓe woni e waɗde kon, hay si ɓe innete Fuuta no fotti, en lancotaako, en lancitaako, c'est du vent, ko ɗuma. Hiɓe lancude. Si tawii mawɓe Fuuta ɓen jooɗike, ɓe accii Alhaji Alsaydi yaari e ndu yaaru ndu ɓe woni e waɗde, et très bientôt on yi'ay Fuuta no lanci plus de 1000 morceaux. Alhaji Alsayni na responsable. Parce que na mbuuɗi o woni e gollude. Business makko on alaa e bonde. Mo dirige ɗum no woni e dirigirde non. Mais si mawɓe Fuuta ɓen jooɗike, mi hollay on ɗo seede gooto, mawɓe Fuuta ɓen no accude ko ɓe waɗa, Alhaji Alsayni waɗa ko faala. Ko woni kon, ka statut Tabital Pulaaku. E ko Alhaji Saydu Poore Daaka woni porte-parole coordination Fulɓe Haali Pulaar. Alhaji Saydu Poore Daaka, vice-président et porte-parole du bureau exécutif de coordination nationale Fulɓe Haali Pulaar. En yi'ii, en yiitike Alhaji Ibrahima Dabola, vidéoji ɗin ko seede, ka ɓe wi'ata ko kamɓe woni porte-parole ka coordination. Membre ɓe coordination on e porte-parole légal et légitime on himo jooɗii himo accude. Kañum Alhaji Saydu Poore Daaka. Si Alhaji Ibrahima Dabola wowli ko wowli o, Alhaji Saydu Poore Daaka no mari part de responsabilité. Parce que garder le silence devant un crime a des implications devant le crime commis. Maintenant, ko Alhaji Alsa inninta kon no suspandi Tabital Pulaaku. Coordination on jooɗaaki wowli ɗum, hay si ɓe wawno. Hiɓe wowlude innde coordination on, mokobaaɓe Fuuta ɓen fof no jooɗii no ndaarude. Donc, mokobaaɓe Fuuta ɓen woni e lancude Fuuta. Wonaa Alhaji Alsayni. Parce que ko woni e waɗde kon ka coordination, o watta ɗum ka entreprise makko, o watta ɗum ka compagnie makko. Himo anndi ko honno entreprise makko on woni fonctionnirde. O sansaali fonctionnement entreprise makko on. Mais o sansi fonctionnement coordination Fulɓe e Haali Pulaar. De gérant responsable, les sages de Fouta. Mais mi interpella e Alhaji Ibrahima Dabola konngol. Mi nanii ko ɓe wowli kon le 26 août 2023. Wo fayɓe hino yahi joɗɗingol antenji Tabital Pulaaku. Wo ɓiɓɓe maɓɓe. Onon rentuɓe lan, miɗo waawi wonde ɓiɗɗo Alhaji Ibrahima Dabola? Ko men gore. Menen ɓen wonuɓe ɗon fof wonaa ɓe wi'eede mawɓe Fuuta, mawɓe Fuuta. Ko men ɓurnuɓe 70 ans. Men heɓaali 80 ans, menen ɗon fof. Mais ko men gore. Men fof men ɓurni 70 ans, men heɓaali 80 ans. Hombo ya men woni waawi wonde ɗon baaba oya? Alhaji Ibrahima Dabola yo waɗu yila. O waawata wonde baaba an. E ko min Alhaji Usmaani Fatako, Allah yaafo ɓe, halfini joɗɗingol antenji Tabital Pulaaku ɗin, que ça soit en Guinée ou à l'étranger. En toute connaissance de cause, hiɓe anndi ko ɓe waɗiri ɗum, no président wowliri ɗoo ni. Ko e ley konngol président Ceerno Yaya non, parce que c'est lui le président. Donc, e kadi mi toroto mawɓe Fuuta ɓen, yo ɓe interpelle, c'est-à-dire yo ɓe waaw yeetaade Alhaji Alsayni Dalaba e Alhaji Ibrahima Dabola, yo ɓe accu menasugol yimɓe ɓen. Seedeeji ɗin no woodi. E onon journaliste ɓen, accee ƴetton seedeeji ɗin golliron, ado laata, ado laawaade. Hiɓe menasude. Ɓe nodda à l'intérieur, à l'extérieur. Ɓe menasa kala on jaɓuɗo yawde ka antenji Tabital Pulaaku. Ɓe yahi haa ɓe menasi ɓiɓɓe Alhaji Usmaani Fatako ɓen. Seede no woodi. On mo menasi ɓe Alhaji Alsayni Dalaba. Ɓiɓɓe Alhaji Usmaani ɓen yahi hiwragol coordination on. Ce n'est pas la personne physique de Alhaji Alsayni Dalaba. Hollitugol coordination on, toujours ko ɓe geɗal ɓe coordination on. Alhaji Alsayni, ɓe miijitaaki hakkunde ɓiɗɗo e baaba mum. Ɓe miijitaaki hulugol tooñe, ɓay Alla daali, "Haqqullaahi yuufa wa haqqul khayri laa yuufa." Alla ko yaafantoo en, ko ko woni hakkunde men e makko kon, kanko Alla. O yaafantaako en ko woni hakkunde men kon. Ɗum ko enen aransata hakkunde men. Ɓiɓɓe Alhaji Usmaani ɓen no jooɗii en face. Ɓe wi'a, wo hari Alhaji Usmaani suspendii Tabital Pulaaku. Face en face. E ɓiɓɓe Alhaji Usmaani ɓen no anndi ko honɗum ɓe waynondiri e ben maɓɓe fii Tabital Pulaaku. Menen ko menen e maɓɓe waynondiri. Ka men waynondiri ɗon, ɓe feƴƴini kadi ɗon. E geɗal maɓɓe on, Ceerno Sulaymaan, ɓurɗo wonde proche maɓɓe on, iwi ka ɓe fini bimbi haa ɓe waaloo, ɓe wondi e makko. Jogiiɗo consigne ji ɗin fow. Kala document mum mo ɓe faalaa, mo ɓe innata on yo yahu ƴetto e adda jonna men, on no jooɗii. Alhaji Alsayni wona en face de lui, tooña ben makko. Ɓe seenaaki hay fus. Avec tout plaisir et le plus grand arrogance, ɓe tooña ben ɓeya ɗon. Ko honɗum ɗum holli? Ɓe hésita hay fuy. E mi waɗana ɗo Alhaji Alsayni un message qu'il comprend. Ɓe nana moƴƴa. Min Abdul Kabir Diallo, e ɓe men wondi ɓen, ɓe ɓe menasata ɓen, ko Alla men hulata e tooñugol ɓe. Si ɓe mari kaalis, mi toraaki ɓe, mi ñawlaaki ɓe, mi gollanaali ɓe. Je suis fier d'être acquis ici. Si ɓe accaali menace ji maɓɓe ɗin, men yahay menen kadi ka men mari doole ton, men alaa kaalis. On fera le recours à la justice. Si ɓe arrêtaali menace ji maɓɓe ɗin, men waɗay le recours à la justice. Ɗum ko Alhaji Alsayni Dalaba e Alhaji Ibrahima Dabula.